Nanglitum news abitung atum dak an nelitum nangchopha ateng pen nanglitum vangpon nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir-iklo. Lapen Karbi Anglong arat laso a-channel nangkelangdun atum aphanta nanglitum aphanta kurvangthu pajir. Sai tumi ke nelitum peacefully rally dolo. La along nangkedun an atum ta aphanta nelitum ning aklong pen chorolo. Violence ke do-e dodunlo, aphi areng ahu keso atum ta penang an dolo. Si lahai pen netum ning duklo. Netum labang netum ning dukpik. Netum ke tumi ke kachesong ke peacefully si netum chesonglo. Bonsitame la-an areng ahu Karbi arat emethang alongri along, emethang ahem along si amek arbabak avi aphik gunang si abang ilitum ning dukpik. Ilitum along non dak emethang a-council along memorandum kache-submit damji aphan anta itum la-an ereng sunang ko ba la itum kadokave si ning duk, Karbi Anglong arat si ning duk, Karbi Anglong arat si emekri keklu. Lapen aphuthak ta non ilitum dak ke law and order along punon sitame ilitum akehaipi Nirola alangli sitame DC lo, si law and order pen alanglitum si nanglangdun pame pen nelitum aphan peacefully pen nangli kedam long sante nelitum ajat ta nelitum lapuson violence abang avedet sitame tumi unfortunately ba fortunately sita lason dun nangkoklo, labang nelitum ning dukpik. Si kachiningri, rat aphan chiningri abang lalo, nelitum kachesong abang ke tumi ke jutlo pu abang ke kali. Non ephrang kevang ita a-step bata arni si lake thanpo. Nelitum order sitame nelitum hangbomji. Lapen nelitum ning dukpik. Tumi ako roi thule thotlo, laso a netum kedam ke peacefully si damlo tema seta hadak pen abang ke hadak police atum abang si laso law and order atum abang si agro nangpangcheng amatsi netum abang leledetlo. Lasi non ephrang kevangji abang rat aphan kipu ta lahelo, ilitum sang nangnelang, khei kerengji aphan abang ke ilitum kachesong nangji abang ke dambom nangpo la. Tangsi alam abang lapulo, je ilitum pini Karbi akemang, lake jasmine atum dak kedo prong atum akemang pu kali. Pini nangtum kadokave ta chinilo, Karbi Anglong along kesung dopiklo. Lapen Karbi Anglong along labangso akesung kedokok ajoine Karbi arat atum labangso ajakong kachehang mate ilitum longle chelang cheraikom nangji. Labangso kenangsot chini lor pen si ilitum abang ke lake khei armu mate ilitum armu kachejeng, monsam armu kachejeng abang pangchengpon. Tebon seta pini ilitum labangso arni kachetong nangkok abang ke lake ilitum det aphan le kopai kelang nang kali lake. Even komatsi ilitum aphan nangkarangkha ma, Karbi Anglong Autonomous Council ilitum aphan lake kopai kelang nang. Kopi apot lo tangte, ilitum menang alongri along menang ajakong si ilitum kachehang. Menang alongle si ilitum kachehang. Ladak nangtum kadokave ta chinilo, de PGR VGR alongri along si labangso alam kiki kepen. Ilitum ahem biri aro nangdodun chot abangphu, mate la illegal settlers atum arideng si ilitum akorte atum kereng chepaso nangpo tangte lapen kaprek akopai kelang nang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ke labangso arpu dovek. Det longri aphan karjap pidunji pusi pini long 26 a-constituency sitame Karbi arat atum chepahai lake. Si labangso alangphan kapahai dun nang ale kopilo. Ilitum menang along menang akorte ingjir atum reng ahu chepaso ilitum ako kapahai dun ale. Lasi neli jasemet per abang ke patumi kachesong along abang ilitum monsam pensi itum kachesong lapen labangso amei along jasemet per Karbi arat do-an atum ardi nangchepidun mate jakong horang bidi sore nangchepachoi kadokave atum sitame ilitum kechengsi abang churu parpiklo. Alangtum an ilitum labangso kachesong kecho nangji mate Karbi akhei kemang kecho nangji pu labangso kemang along arjap thip pen ilitum aphan jasemet nangkarjap pidun thek abang ilitum churu parpik alangtum aphan. Ason secret dan menmen nama secret dan. Si nelitum procession abang ke dambom dambom pen Amlapatty along abang ke police mate law and order, law enforcement atum nangthangdun krengsi nanglitum damlonglelo dak pen ke, nanglitum ke arot kaprek nangthangdun kreng. Sitame nelitum samjin pensi antong ke ma kadokave nelitum aphrang dam atum an abang ke nelitum lam exchange lo, nelitum nangpadam longtha. Nelitum si control po, nelitum an si control po, nelitum si aphrang dolo po. Pen nelitum ke a-road abang hapu damde sitame a-road hapu na permit ateng dam kedamde hala abang le kethe ra kali nelitum. Nahok sitame dampo, la gate an dampo, ladak jongsi council ahin pen representative do pulote memorandum submit, ultimatum submit tekangpo, pen submit tekangdet pen aphi ilitum chevang group ko pusi ilitum akemang dolo. Seta labang ke unfortunately labang ke kachun un-edetlo. Haladak Amlapatty along masi nangthang pringlo lapen alomso aphi abang ke firing arki arjulonglo. Firing arki karjulong pen ke nelitum angtong ke hai, ke nelitum langdamlo. Firing arki dokok apot chelangdam nangpulo, amat nelitum langdamlo, aphi abang ke pura lathi charge full scale launch detlo, law and order ahin. Amatsi kapto ke kekat nangde pluklo. Amatsi nelitum ta asap chesrai nangkok. Pen laso kekat ahut penang an atum chedong charkan chedong chesir lason dolo, pen penang an atum ke lathi charge kepu atum dolo. Pen hala laso ahut ladak aphrangsi along video footage non kat media along doi SP sahab abang ke hile, mane hile service ahile thijoksi pu firing ason atu. So firing abang ke phere meme an, so firing abang ke jai po jai throk ne up hai. So firing abang ke pu 90 degree ta kali pu, pu an 30 degree ason, 25 degree asonsi firing. Lake dongkrok dongkrok ateng mane lake untoward incident dokoklo pulote lake. Men men lapu ot tu pen ba kachardeng pen pu mane rat atum kachesongbom protester arat atum aphan jongsi guli roklo pulote. Laso abang ke asurit lo pusi nelitum matha damlo. Si lalo lapen eson abang ke isi footage dolang. Hala abang ke choi chingchoi che inut nelitum protester do, color kachehi. Hala abang ta kephere kekat masi amat inut a-police abang ke ari pen chaplo, amat men krep taklo amat. Laso ahut loge loge inut a-Black Panther abang ke aphu aning kesak non. Kuntik kuntik, ajakong kuntik kuntik, lasonsi a-footage do recorded lo. Si labang ke penang an viral lo. Si labang ke nelitum ahin pen pudam kangtung abang ke lake human rights violation lo, gross human rights violation lo. Si labang ke suo motu a-case sitame initiative nangkok si nelitum ahin pen matha. Si lalo, si pen atumi penang an Karbi Anglong atok ano pen sarhu sarhang, pai phurun po phurun atum, riso ejang atum nangchetongdunlo. Amena asai che-o tekangsi, na hidi asai ba rit asai sitame che-o tekangsi, so PGR VGR abang tharlevek nangji pu, so kemang pen kadokave longri chinghon, longle pilang chinghon, mena right chelong nangji pu chinghon pen penang an nangchetongdunlo. Kecheng pen kejut an penang an chepaduklo. Alanglitum anang sitame, pen ri sangho atum anang sitame penang an chepaduk, laso apot neli ahin pen sitame suri suri akardom pajirlo. Pen kejutsi abang ke neli ahin pen kethan kangtung abang ke bangso kachesong abang kejut ke kalilang. Itum non 163 di, 163 alo abang ke impose detlo. Si, nelitum ta aron ateng pensi ako kevang bilang, abang kachesong angdeng, kedeng ponji pu nelitum permission tame apply pon. Sangko kejutsi neli pudam kangtung abang ke kalanglo, ilitum non district commissioner ke ilitum Karbipi lo, ilitum ani lo, ilitum ning arongpik, inut DC, inut Karbi akhei si DC longdun, inut ning arongpik. Lasi nelitum ta pamesen nang pusi matha sitame, men men unfortunately tumi abang ke violence abang men men provoke det abang ke lake nelitum ta ning dukpik. Nelitum ke peaceful procession, democratic peaceful procession si nelitum ning arlo ta chenel pilo lapen kabor-i ta bor-i ta. Sitame unfortunate laso provocation abang dokok. Lasi nelitum, neli pen pudam kangtung abang ke lake isi nang create dun nang pusi. Samjin a peaceful procession abang, kami violence padokok nang, laso nang create dun nang pusi. Mane third party ba, third force nang create dun nang pusi, sila matha dam. Bang. Atum lake alangtum arideng lo, do seta alangtum ot un-e. Aron ave. Tangte kopi apotsi patumi abang ke, so arlo atum aphan, sopinso atum, law and order atum, kopi apotsi areng pasu. Kopi apotsi avi aphi koklo de. Kopi apotsi non hospital ke admit nangkok. Labangso abang ke neli ningje ingtung. Ilitum chipudamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong keja kethe keding atum pen akeja pon kechokche po. Athema law and order lake alangli pulo, alo tumi CM amethang amatsi alangli pulo, law and order lake nelitum arideng ave. Arideng ave pulo tangte kopi apotsi ako alanglitum aphan ako non abang ke ako nelitum aphan ke hino nangbok. Nelitum ladak kachesong ke nelitum song ave. Majok asong ta ave, ladak Karbi Anglong arat si nelitum kachesong. Karbi Anglong atok ano pensi kevang pensi nelitum kachesong pen. Lapen ako nelitum jongsi kachesong kedam, nelitum violence pen jongsi nelitum kedam pu asonte nelitum aphan nangthek tame, nangchok tame. Seta patumi ke nelitum Soroda kepathu ahong klam along pen kevang nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nelitum hala, nelitum aphan nangkepi atovar abang nelitum vangvedet seta nelitum belek atovar le dampo seta nelitum ingsamjin pensi damlo. Memorandum an nelitum mate pinpur alo nelitum kahodai damji pu ajoine si nelitum hapu-an damlo lapen ladak pen nelitum nangchiruipo pusi nelitum mathalo. Seta latum along along nelitum aphan nangkekhang, nangketengkheng dun ajoine si nelitum ta pali un-edetlo adim along. Seta non nelitum jasemet ningduk abang ke so-arlo aphan areng pasodet apotsi nelitum abang ningdukpiklo lapen nelitum DC Karbi so-arlo atum pen inut DC kenangman tanglo pu nelitum ko-anlo nening chethelo. Lapen ning aronglo. Seta alangli non nelitum ketheklong abang ke alangli law and order aphan chari pon thekthedetlo, a-ot pen, aron pen alangli ringkhat pon thekthedetlo pusi nelitum so-arlo ahin pen ke ningje pon. Sani isi lam arjing tu lang. Neli jongjong pen kipudamji kakipu kangtung ke lahelo. Alanglitum BJP atum ke Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan kaiketa adiang pusi alongsi do. Tangte India adang, Bharat adang anta so-arlo atum akejok van ave. Non chelangdam-etlo pote Karbi Anglong arlo bihek district anchot. Anseta netum Karbi nimsopimar atum, asarpimar atum akejok van ave. Laso ajoine si nelitum patpatun het ta nelitum rengso nangkok. Netum methang a-anvan si netum kachehang. Bang anvan le netum kithidam kali. Netum anvan kechichoji aphan si netum kachehang chot. Laso along si nelitum ta rengso nangkok. Sani isi lam arjing tu lang. Chimunisi chujeng panchir ta ning chethe ave. Tumi kachesong along so. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng thangnat ason ta ave. Latum avi angse si do. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng kaibong ta ave. Konane hele ta ave. Avi angse si latum do. Seta latum abang ke so-arlo aphan ta paphophe, sopinso atum aphan ta paphophe. Sopinso police atum abang si so-arlo atum aphan ta ke-attack ta. Komane aphan ke hele anor pensi toklo, hospital admit lo. Komane aphan abang ke akeng theng vanglo, thana ta pondetlo, labang ke kove ajo ajo si chevandetlo. Itur kesak ta dolo, aphu kesak, aning kesak, la-an ta dolo, sopinso, hala black python pulo ne kopilo ne atum vanglo la. Ahin pen pherangke amei pha, lasi halaso pherangke amei kephalong along PP tong kaningje nelitum ajahak karjulo ke dolo tema. Lasi halaso along abang nanglitum ahin pen alanglitum kaningje ateng pen kopine karju kangtung jongsi do pen halaso abang si itum nang lamoi abang pibini ko. Salang neli patumi kachesong along abang ke la kachesong atum si la law and order atum aphan ke-attack paprang ke salang neli ningje sel bangso alam ko pana ho. Ahokpet abang ke pini jasemet CEM akehai abang pherangke amei phalo. Rat aning kethe abang ke, atumi kachesong aphuthak alangli abang lapuson kacheman aphuthak abang ke isi diya kachohang angdeng doji pusi ning thelo isi abang ke. Lapen hini abang ke, laso PGR alamthe aphuthak kopine ning theklong alam jai pusi ning the. Seta kalidetlo parlin thaklo ke, akaprek si ning thurong non abang ke hala kachesong atum aphan akoi kipi. Lapen laso PGR aso keklem ke akesung akatora alam si alang abang ke thanchot, ning kebi alam si ningchot. Lasi atumi abang ke kopilo pulo tangte, ha Birla pen dak la Dimasa Club nangkele an ke thang akesung thang akatora ta ave, samjin mesi ta. Ta ladak pen kopi apotsi lang abong achevar lapen kopi apotsi hilik kechap kedun nangkok ma pulo tangte labang ke police force atum khangpring pulo. Nelitum permission kehang ahut ta council a-gate paleji lapen council a-gate pale pen memorandum ultimatum piji pusi permission ta kehang. Lapen akoi nangpi abang ke laso atovar, lapu na atovar kevang abang ke lake CEM bungalow along. Kopine hem kapeheno, rit kapeheno, komane aphan katengkhengji aphansi kabor-iji pusi nelitum matha nangkok pusi. Matha nangkoklo pu alam chot langte. Ta angthek nangkelang mati. CEM bungalow along nelitum katengkheng cheng-etlo puson te nangtum hilik ma ke-avi, bom ma ke-avi, tank ma ke-avi hale kaprek. Seta haladak katengkheng nang chengchepin lang pu tangte lason klemjak tahai pu pen lo, kosonsi nangli hilik aphai lo mati. Komat ni aphan la ke helo tahai lo, komat laphan nang song ap pu pen. Thang angthek ave nang. Lapen het aku alam lo. DC akehai akimi lo methang Karbi pilo, nelitum ta hirjume paji, hirjume ta pilo aphrang ta lapen non ta hirjume pajirlo. Akimi lang pulo. Seta non pu nangkokpo law and order abang ke, chaos abang ke, pangsamjin thekthedetlo pu abang itum pu nangkok. Kipu nangkok athe abang lahelo, atumi abang sonson abang ke, DC akehai sonson, CEM akehai sonson ke la, laso armu chejeng ke bang pensi alanglitum si rat aphan abang ke, kachingki kachethan angdeng abang ba nangji po. Ta non abang ke, police atum methang thurtut si, het apu lo SP amethang masi hilik ya. Na angsong 90 degree ta kali. Mane aphan roadblock tahai pu angdeng si hilik ya. Lason atum si apa japun tangte monit ke lake aningthi aningkang pu lake. Khangpring padam longdet pu tangte aningthi pu aningkang pu. Lasi provocation. Komat longdet dak aning pakang aning pachi ke. Police force atum mati. Halaso aphuthak abang pulo CEM tini pu ma. Chinidet mati. Oh, thang announcement ta ave. Kata kalang. Lasi CEM kevang thu abang ke apor echokche apor si abang areng so-et aphi, monit aningkang-et aphi, aningpu-et aphi si dak kevang thu. Lata haladak ta ingsamjin, kene inghinang kene bang tadi, inut inut aphan o. Arhu jong tekan blok, jong tekan blok, alangliphan ta lo. Ke tu ulang. Anke haladak ta CEM alang kedun amonit, non Rustom Lekthe, singtu pangtheklonglo. Alangli methang amat ta inut inut aphan keteng tekan. Lapen nelitum arjulonglo, Rustom Lekthe sangho abang, laso aphrang ta dak CEM abang lo longhang det pen, banghini arleng aphan choklo, atumi ta chok tekanglo. Lasi laso gunda a-culture, gunda ajutang komatlo kejapon ke lake. Arong thordak te, athe thordak pu dak along theklang. Athema CEM amethang thurput thurput pen, anut anut aphan jirlo pirlo phone ke call pen kether kehap, arjulong bomlo, neli kaningje kali, laso recording jok ta arjulong, rat arjulong phrong. Lapen aphi Barnabas Killing aphan ta dak Rongnihang along, jirlo bang, nut si dak check tekang, theklong hurlo lata. Kopi a-ot longte lake. Rat aphan kachari nangji abang si lason monit aphan kether kehap pulo tangte lake. Ining kethe nangji athai si detlo. Ahokpet aphrang si karjap abang. Karbi Anglong ahemphu lo pulo tangte jokta kedam sangrang hedet nangji. Jokta kedam joike nangji. Halason amonit si dang hoilong ini nangji mati. Non ke inut aphan keteng, inut aphan kether, inut aphan karjap pulo tangte lake. Koson lo rat chipidam hai pulo lake. Lasi atumi sonson ke lake ingsamjin a-program lake law and order ke-ot thekthe jasemet DC, SP, CEM Tuliram Ronghang alanglitum rat pen kachingki thekthe apotsi lapuson angdeng nangkelir. CEM ke hai isi keningje dolang. Labang ke nelitum ahin abang ke si ultimatum si piji pu. Ultimatum pulo tangte labang ke jongsi nangtum aron pen si klemkledet pulo tangte lake nelitum kopine ason dak angdeng ke kengkam chejor pu nangkok pu. Ilitum pini ha non nangli nangji karju ateng si lapen pini pherangke amei along ta itum pherangke kepharong den theklonglo. Karbi kachingrum, Karbi kachesong pu kemepiklo. Sitame pi pusi neta CEM, neta nephan pusi go back pule pulo neta Karbi mati pu. Ilitum ke akehai Tuliram Ronghang aphan nangli Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Nelitum ke alangli Karbi Anglong Autonomous Council along keklemji abang klemkledet lapen inut CEM pu aphan masi inut ajakong kedo abang keklem nangji abang klemkledet apotsi alangliphan kejong hasup si go back pu nangkok, therak tha pu nangkok, ning cherem no tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nangji na chonghonglo to election padu si nangkroilo. Election jutdet pen to non ni 15 aphi ta kroilo. Hala pen andet pen High Power Committee seng-et non chiklo jon apor aphi ta hala ta kroi-etlo. Eviction notice pilo ni 15 de la tharli bo kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni pi apotsi klemkledet. Hala an ta jongsi itum kopilang pule komat apotsi pulang. Lake itum hem mek jangpur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan nangpu jongmong, komat inut banghini aphan koibok hala ke chot kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin damoi anuttin, even BJP along kedo atum anta lake kari isai si kente. BJP along kedo atum anta kacherap thepik ladak. Laso kachesong BJP along kedo atum penang dak nangpun do kente. Lasi lake amutpi ke Karbi atum akar-i. Karbi atum kar-i, Karbi atum kachesong apot, ladak ke party song ko party pu alam ta ave, lake song pu alam ta ave, lake amutpi abang ke ilitum angbong si jasemet pet lake Karbi pu lasi trek jam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pu alam ta avelo, komane APHLC pu alam ta avelo, labang ke Karbi pu pathe pensi anuttin ta ladak ke nang. Lasi, laso along abang ke non jasemet pet alangli kipu abang ke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alangsi inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aripo apot abangsi alangliphan labangso along abang pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an abang ta klemkle tik abang ke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anparta jongsi kenangsot pute anghoi kenai pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangrai pi nangji. Lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji lapen apajok nangji pu aphansi alangliphan pahailo ke. To, hala ke rat chari isi aron aphan mane vote kejok atum kejok ke atum dopo. Tame komatsi kehai ma hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pini kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte bang oi nangjan oi ilitum aphan. Nang-arjap noi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo pini Rongnihang along indefinite strike kedoji pada kachesik hadak nang akham ke kali. Bang oi hadak chesong rapet along ason pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan kelangrem, kachesong atum aphan keber, kachesong atum aphan kaprek kether kehap jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan ta. Angkung, angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok. Komane aphan kesang kibung. Hala abangsi angdeng si theklong lasi. Go back puke pu nangkoklo. Lake penap penap di ke CM Tuliram Ronghang pen akaprek. Penap jongsi komane Ingti sangho. Penap jongsi komane Rongpharsi jongsi komane penap komane Terang jongsi pini CM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte alangliphan si pu nangkokpo. Muna Chauhan aphan pu nangkok ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphan si pupo ke tangte. Lasi amutpi alam abang ke lalo. Ante pini aphan kali ma kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati. Hala ke chapter kaprek. Lapuson lam katevar apong apong lo. Alangli. Non anghoi along kangni ta methang. Keklem nangji ta methang. Rat alam karju nangji ta methang. Seta hala klem un-epo, komane aphan boklo, komane aphan arvaklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR eviction along. Chingrum nang pulo tangte hala dak ke neli dundedet pulo tangte hala abang lo neli song le aphan kamatha abang. Kachingrum along pulo tangte lake neli kali, do kave ta pini khei isi, mai isi, ok isi, isivet pulo tangte bang nangji pusi pini dak dolo kente. Lasi non alangli abang nangjong rong pulo tangte alangli si pini ke party chili rong rong. Neli ke alangliphan kopi dak kente. Alangli si lake chili rong lo party. Pini khei chili le dolo party chili rong lo alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei isi angbong laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo kente laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum patipet det nangji pu dak chekroi sarsi ningjelo. Pi apot lonte alangli pini laso alam abang ke puro kan. Lasi neli amutpi kipuji pu abang ke hala neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Ha ahin kaprek keponji aphansi non apot pori bom. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidu nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli the suri ningje non seta eviction nangklem nangpo la othit nangji neli puri abang. La klem non. Lasi non atumi son son abang ke go back kehang nangkok abang ke mohet alang ta pulo lapen non ethe neli kepadunji abang helo. Dak don 2000 do. Guwahati High Court order along ingdeng 67 along langlo pulo tangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palong pon chenang lang, tharli pon longle lang. Till the returnable date. Mane, Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abangke eviction klem pon ritha ponsi puchot mo aphi banda li kata. Paipai pho kedam lo. Non abangke ninghang pulotangte Guwahati High Court order akimi nangklangkle tik ke council asor abang dak ke tharli un lagi. Lapen hala katharli le ason. Tharli vek lo pulotangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem long bom lang. Tharli vek lo pulotangte kopi pusi dak sai pati kibom lang. O hem akimi pi pusi ron bom lang jongsi tharli vek lo pulotangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot nit. Lasi non ke amutpi rat aphan choningrilo. Chingvai bomlo, chingki bomlo, klempo, klemdappo, van, netum chisik bomlo pu laso abangke inghong nanglo. Halaso abangke ning chepangsam nanglo. Non ke klemdetlo pu theklongle tik abangke ilitum ke lake ining chepangsam lo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abangke 15 days apor pilo, ni 15 apor pilo, ni 15 apor angbong pen eviction abangke klem nangji pusi alanglitum abang, kata Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi, Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along abang, pini pherangke amei along alangli ethe kaningje do, CM ke hai isi kaningje do. Alangli kaningje abangke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chubai ma ke daksi theklong dak lo. Alangli abang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi la pali aphan nang alanglitum. Alangli pini kopilo abang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan Guwahati dampo pu bai pini ningjelo pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini arni ta chingki kelang alam ta palili lang pini arni anta.